Sanibonani molweni ndinamkela kwezatha TV ngesixhosa. Umacele uyigqibile ke laa ndlu yakhe wayeyakha kowabo. So namhlanje bebeyoyivula ke as a family. Kumnandi kuphekiwe nje kuyodliwa ilantshi yonke loo nto. So uyicacisile ke kusister wakhe ke uba wayethetha ukuthini ke xa esithi udidi wakhe indlu ngemali yakwaMseleku. So ke noMseleku ke beyile ke naye ke uthe kubona into uba makadlule aphathe ezikhala kahle because uyamazi unkosikazi wakhe akazude azithenge ezoneleyo and uyabazi uba bakhona balungayo phaa kwacele. Kuthe kusemnandi ke uMseleku wakhupha elijiki ke. Hayi nkosi yam, usibali wakhe wagxuma wamaphezulu caba kudala yomile inkunzi malanga wanela nje ukuba alibambe ngezi zakhe izandla ke jike wathi sibali thatha unumber 5. Hayi ke waphakama Macele ethi hayi phumani akho number 5 ozothathwa apha. But ke bekuhlekwa kumnandi ke waphinda wacenga nomnye ethi siyamcelela uMthombeni amthathe unumber 5. Uthe ke Macele ayibona itsho ngathi ndim lo wathi andimfuni number 5 kanti ngabanye abafazi. Uthe ke lo bemxelela hayi kaloku wawuthe kuthi kuseza isitimela kanti ke siphi ke ngoku isitimela ngoba siyasifuna. So uthi ke usibari makangene unumber 5 siyamfuna ayikhali and ume ngenyawo kwisibari akwazi kanje. Ndithi mazikhali makangene unumber 5. USeleko uthe yivale mfana yivale sethethile usibari kangena unumber 5. Owami ke udlule apha emva kwabo ke wenza efana iface okucaba ke usisi uvelana nomama wakhe kuyo yonke le nto ithethwayo uba makuze omnye unkosikazi. Khange abonwe mntu ke kuba ke bekuxokozela endlini. So Macele ke uthe kuMseleku noba angathatha unumber 6 yena akanangxaki. uMseleku wazihlekehlekisa ethi ngoku wawulwa kangaka and uMseleku usicacisele ke ukuba imisteyikhi yakhe kukuba kule game kukubacela ethi wenza izinto differently kanti uzohlangana neempilo azithutha. Uthe unotsheke kule game uyamthatha bayathanda abathandi abafazi. Macele ke wayilwa nyhani ke kanumber 5 ethi uyahlanya. Umthombeni kodwa today ke uthi makangene ke akanangxaki yena. I think ke akasenandaba nelisoka lakhe lamanyala uMacele noba liyenza ntoni ngoku akana problem. Abantu ke banezimvo zabo ke owam bethi uthanda iindaba zabantu abadala. Kule game ke ndinako ukumthethelela ndithi nam if ibingowam lo mama ohleli nje uxelelwa ngokuthathwa komnye umfazi, even ifemeli yakhe ngoku ithetha le language nam bendingazuva kamnandi. Kodwa ke asibone ngasonye bethuna, andigxeki luvo lwabanye abantu nendlela ababona ngayo. Usibari ke uthe abahambayo sosala siyicenga nendlu ke yamncedisa kulaa family ke. So I think negwele ke beselinyukele ngentla ngeli xesha kuthethwa yonke yangathi ingoma abahambayo sosala siyincenga. Inoba ke bethuna badikiwe bafuna indoba nabanye abafazi bayifilishe le nto ifilishwa ngudade wabo yokungenwa kwabafazi because kaloku Macele yena bathathwa emva kwakhe. So ngoku kukhona luyi-1 ongafuni ukungene nomnye unkosikazi emva kwakhe. Bathi mazikhale bafuna nje wonke umntu ayifilishe laa nto. Uthe ke uMseleku mayivalo uyamthatha unumber 5. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.